Hei, Ulli on siin ja täna on midagi palju lihtsamalt plaanis kui eelmine kord. Asi, mida ma olen juba laias laastus juba enne teinud, aga väikse twistiga. Nimelt E61, nagu sa näed, on siit ära liikunud. Meil on aasta esimene lumi, kena mõnus väike Winter Wonderland, lahe, mõnus. Ja 61 on teeninud mind hästi kõik need 2 või 3 korda, kui ma teda kasutanud olen. Aga, nagu sa võib-olla juba kuuled kuskilt kaugelt, meil on üks auto soojenemas ja selleks autoks on Kirsika. Ta siin soojeneb oma suvesussidega ja mis meie tänane plaan siis on? Nagu ma ütlesin, siis ma olen seda juba teinud vähemalt korra, kui mitte rohkem, aga tuleb väikene twist, nimelt hooldus. Varuosa riiulis on meil Total Energies Quartz 9005V40. Meil on õlifilter, õhufilter ning lisaks ka väike hüdrotõukuri lisand. Sellepärast, et vahete vahel tekib tal mingisugune õmblusmasina hääl. Mõnikord on tal see külmalt, aga soojast kaob ära. Mõnikord külmalt on korras, soojast peast tekib. Mõnikord on terve tee. Ja ei tea, milles asi. Õlivahetused on mitte kaua aega tagasi tehtud, aga üle aasta on sellest juba möödas, vist isegi 1,5. Võib-olla on õliviga, aga ega liquimooli hydrostessel additive paha ei tohiks teha ikkagi. Aga see pole see twist, mis me räägime, sellepärast, et see auto on olnud minu käes 6, 5, 7, kuskil sinna kanti aastaid ja mina ei ole sellel kunagi kütusefiltrit vahetanud, aga nüüd võtame ette ka selle töö. Ullaan. Tere, mina olen Pagassi Kremlin. No nii, see auto on nõksa valjuvõitu, aga ta on mul ilusti pukkide peal siin. Mootor käib, seier näitab igasuguseid toredaid asju meile. Võiks nagu pihta hakata, jah? No nii, vaatame siis. Meil on vann on ilusti seal all. Teeme korgi lahti. Ops, ilusti soe. Võtame selle kah välja. Ronime siia alla. Ja vitsist ära tõmmata. Number 19. Opsti. Mõtlen, et see tungraad on võib-olla 3 nõksu ees. Vaatame, mis siit välja tuleb kõik. Ikka liiga raske. Hopsti. Ilus soe õli. Ilus must, nii nagu ta olema peab. Hea töö. Ja siit seest peaks tulema äkki 3,5 või 4 liitrit. Peast ei mäleta. Hiljem juurde hakkama panema. Küll siis mõõdame. Küll teid on vähe sees. Laseme tal veidi tilkuda siin. Nii, kõik asjad õlist puhtaks. Eelmine kord juba panime uue õlipunni, nii et täna paneme ainult uue.
vaskseibi ja loodame, et see on samasugune. Sest iial ei või teada. Ops, identne. Nii pidi. Nii, mis järgmiseks? Õlifilter. Õlifilter on meil siin. Ja noh, sellega on täpselt siukene lugu, et see hakkab igale poole tilkuma, kus teda vaja ei ole. Kas ma jaksan käsi tsippu? Kumba pidi lahti, kumba pidi kinni on. Lefti, luussi, righti, tighti. Ma keeran kinni teda praegu. Ei. Lahti ikka keeran. Oh, ja tuleb käsitsi. I have the power. Jep. Jaksan seda tõmmata küll. Nüüd aga peaks ootama, kuni karterist kõik on, sellepärast, et see hakkab nüüd igale poole tilkuma ja mul ei jätku panni igale poole. Senikaua aga geniaalne mõte, vahetame õhufiltri ära, kui me siin juba ootame. Üks klõpp siin nurgas. See käib lihtsalt ära siit. Tagant on üks klõps. Ops, kas meil on veel kuskil mõni klõps? Ei tundu olevat nagu. Kuskilt siit nurgast on kinni veel. Seal on ka veel üks klõps, seal taga nurgas. Hopsti, jätame meelde, mis pidi ta siit välja tuleb. Aha. Paneme uue sisse. Filtr on AP004, sama nagu eelmine kord. Tuli niimoodi välja ja läheb niimoodi siia sisse. Hopsti, jalafilter. Ei. No kõige hullem ei ole. Aga noh, see oli mingi mõni eur, et võib ju vahetada. Autoga pole eriti sõidetud ka muidugi. Sinu siit kustu. Ärme kulut takut. Hopsti. Klõpats 1. Näed, vale pidi panin. Klõpats 1. 3. 4. Kinni, mis kinni. Hops, hops. We are making record time. Record time, I tell you. Kuidas meil siin karteri all lugu on? Õrnad tilgub. Saame punni ette panna. Uus punn. No, hops. Ja siis peaks õlivanni liigutama kuskile sinna kanti. Ja siis eemaldama selle filtri, mis paratamatult hakkab igale poole tilkuma. Jep, juba tuleb. Hops käes ja tihend on ka kaasas. Avadi. Ja seal on kaos. Nii, ja miks ma siis vahetan välja oma Filtroni Boschi vastu, on sellepärast, et see õmblusmasina heli, mis tekib, on ebaregulaarne. See võib olla tingitud
1,200,000 asjast. Esiteks, mõne hea, meil on ligi 40 aastat vana auto, jumal teab, kui hästi sellest hoolt kantud on, jumal teab, kui hästi mina olen sellest hoolt kandnud isegi. Nii et võib-olla hüdrotõukkerid on lihtsalt väsinud. Võib-olla aga on asi ka filtris, sellepärast et nendes filtrites peaks olema siis tagasi löögiklapp või tagasi vooluklapp, et ta ei laseks nagu survet maha ja midagi tehniline tagama sellel minu olen teadmata, ma lihtsalt tean, et see on. Ja võib-olla minu filtrinil, mis on nüüd 1,5 aastat vana, on see otsa lõppenud, nii et ta ei suuda hoida piisavalt head rõhku või laseb rõhu maha, et hüdrokad hakkavad lagisema. Nüüd ma üritasin diagnoosida, et kes mis siin on. Panin kruvikeeraja vastu klapikambri kaant, kuulasin, andsin gaasi ja puha, kuulasin pihusteid ja seistes mitte ühtegi tiksumist. Õmblusmasina hääl tuleb ainult liikudes. See ei olene otseselt koormusest, see oleneb ainult mootori pöörete kõrgusest. Ehk siis, kui sa sõidad rahulikult, sul on pöörded 2500, siis ta tiksub täpselt samamoodi, kui sa kiirendad ja sul on lapats põhjas ja 2500 pööret on samal ajal. Nii et ta mootori koormusest ei olene, ma ei tea, ma ei oska arvata, mis see on, aga hooldust vajab see auto nii vana. Lisaks nüüd see filter on seal olnud minu aegade alguses saadik, kes tahab võib vaadata, millal see auto mulle ostetud on, et ma tean, et ta oli septembris, äkki oli 2018 või 2019, jumal teab, aga kuulasin neid pihusteid ja üks nendest pihustitest kõlas natukene, kuidas ma ütlen, õõnsamalt kui teised 3. Kõik tiksusid nii, nagu nad tiksuma ikka peavad, aga üks nendest kõlas õõnsamalt. Võib-olla on mingi kütusesüsteemi kala hoopis selle tiksumise taga, võib-olla üks nendest pihustitest tiksub, võib-olla on viga halvas kütuses ja veel enam halvas kütusefiltris, nii et on aeg ette võtta see suur töö ja see ära vahetada. Aga enne veel, kui me selleni liigume, lööme uue filtri külge. Eelmine oli mul siis Filtron OP525, kui mälu mind ei peta. Nüüd on meil Bosch B3012 ja natukene eeltäidame teda ka. Meie usaldusväärse Total Quartz 5V40-ga. No, mis oli huvitav õlidoseerimise viis siin on? Kas siin on see spout või? Lahti ta ei taha keerata ennast. Ahaa, ongi spout. Huvitav, kas see mingi uuendus või ma tõesti ise ei mäletanud. Siis ma võin selle tagasi kinni keerata ilusti. Niimoodi. Meie väike Boschikene. Nii, las ta jääda. Siit tilkus uut õli peale. Määrime siis selle tihendi ka siit ära, et tekiks ilus haardumine, nakkumine. Nimetame ka seda, mis iganes. Keermed on minu vihavaenlased täna. No. Miks sa ei keermestu? Sellel olid ju samad keermed nagu Filtronil.
Oh no. Panic. Kermis. Jummal tänatud. Ja Newton meetrid on käetugevus. Põe. Vot nii, Boshi kiri jääb ka ilusti nähtaval. Äkki ma keeran igaks üks veel peale. Rohkem ei tule, järelikult õiges Newtonis. Paneme õlikurgiga kinni ja puhastus. Ilus, puhas kuvi, ilus filter seal. Side mission ma kontrollin korra ära, mis andur see seal on. Mul on igasugune jama anduritega, aga sellest peaks tegema vist eraldi video. Õhtu või pärast, vaatame 22-24. Ei ole küll selleks mõeldud, aga ei tundu 22. Sina oled õlisurveandur. Ja siis uus puhastus. Nii. Nii. Altpoolt on mul ju kõik korras. Õlipunn on kinni, filter on kinni, meil on puhastatud. Põhimõtteliselt saaks auto alla lasta, aga ma panen talle veel talvekad ka alla. On julgem sõita. Ussa. No. Laps. Nii, rotation. Sina võiksid siia minna. Sina lähed sinna. Teeme Kirsika maasturiks valmis. 14 tollised alt ära, 15 tollised peale. Nii. Vahepeal ka tuli välja, et siia sisse peaks minema 4–4,5 liitrit koos filtrivahetusega. Nii et 3,5 peab järgi jääma. See on 5. kanku. Nii, meil on 1,5 liitrit sees alles. Kurat, võiks ju mootorisse sisse ka oleda, mitte mootori kõrvalt maha, on ju. Ilma klapikambri kaneta oli see palju lihtsam. Ops, väga hea. Pool kankust läks muidugi auto kõrvale maha, aga vaatame varsti, mis see õlitase näitab meil.
muidu see oleks minu kogu hooldus, aga teeme siis selle kütusefiltri ka lõppude lõpuks ära. Muidu loodan, et kaamera filmib praegu. Siis me siit peegeldusest ja filmime. Issand, kui tüütu see on. Saan aru, miks keegi ei taha vahetada. Või noh. Ja, kas sinna 10 padruni mahu otsa? Nii, kas siin on märked peal? Jaa, on olemas. Ja uus Kraftstoff-filter läheb ka Bosch. Nii, minu parim pakkumine on 7 need. Hea meelega võiks ju ette täita, aga mul pole tilkagi diislit kodus. Ja isegi kui oleks, eksid tanduri august saaks täita. Mõtlesin, et ei tea, kuidas seda üldse täitma peaks, aga juba vastan iseenda küsimusele. Ja kuna kütusesüsteem minu autol töötab siis niimoodi, et filter ise läheb vaakumi, siis peaks sellest plannist olema, sest minu autol kütusepumpa kui sükest ei ole. Mul on lihtsalt kõrgsurvepump imeb otse paagist. Ja kui ütled see pilti, see on 7. Ja kui ütled see pilti, see on 7. Nüüd ma vaatasin siin neid nooli. Eks ma saan tegelikult ju voolikutest ise ka aru, siin on kõik nii lihtne ja nähtaval, et aga parem karta kui kahetseda. Laps. No lõikame siis tolle läbi. Nipukaid mul on. Laps. Selle vana siit välja logistada. Uue juba sinna panna. Võtame selle klambrikese üle siit. Klambrid võiks ka tegelikult uued panna, aga liiga hästi ei saa ka teha ju. Püsi ja ära tilgu. Diisline. Vaheme sinu kuskile siia seisma. Nii. Kinni, kinni. Sa hoia kinni, kinni, kinni mu filtrist. Nii, filter ka kinni. Super, vaata millid asjad. That's not good, üle maksimumi. That is definitely not good. Aga samas filter on veel tühi. Ma saan ta käima panna. Vaadata, mis ta siis ütleb. See saab olla üle maksimumi. Õnneks ta on ainult natukene üle maksimumi. See peaks käimisega
alla tulema. Nii, kütusesüsteemi õhutus. Nüüd väidetavalt kuskil siin korpuse peal peaks olema eraldi õhutuskruvi. Küll aga mina seda ei leidnud. Nii et liigume pihustis tutside pealt, vaatame, mis see kõige kaugem pihusti on vist ikkagi see seal. Võtame selle 4. pihusti lahti, äkki on 17. Veerand pööret ja vaatame, kuni siit tuleb ainult diislit välja. Nii, lahti käib meil niipidi. Ops. Nii, ja nüüd starteriga ringi ketrama. Sest et meil ei ole ju paagipumpa, ainult kõrgsurvepump ise. Kuidas sa nii kiiresti mul käima läksid vana kütuse pealt? Ju siis on vana kütuse pealt, sest et sealt veel välja ei tule. Või on 4. pihusti surnud. Õlisurve kustus ilusti ära. Mis siin toimub? Kuidas mul nii hästi läks? No samas siin ei ole ju, kus mu lamp on. Seal ei ole ju kütust, kulla sõber. Säh sulle ökot autot õhu ja armastuse. See pole tutkitki märg ju. Võtame selle esimese ka siis veerand pööret lahti. Ja pärast jääb tee peale. Seda ei oma veel vaja. Vaevleb. Nii. See pihusti on nüüd küll märg. Ops. Kinni. No. Mis mõnus diisli aroom. Sina oled kuiv.
Teie vist ei saa sellest aru, aga no minu arust töötab see palju mahedamalt nüüd. Muidugi võib-olla subjektiivne arvamus ka. Very good, very nice. Ja tossa saab ka vähem tagant. Tubli auto. Nii, las ta nüüd seisab siin. Ja natukese aja pärast vaatame üle uuesti õlitaseme. Ja ma loodan, et see korras. See jäi nagu mingi 2 milli üle maksimumi. Ma arvan, et see on filtris nüüd peale seda käimist. Very good, very nice. No nii, üks pealamp asendus teisega, sellepärast, et siin peale viimast klippi panin veel talverattad alla ka tahasilda. 14-tollised suvekad kaheldava väärtusega on asendunud sama kaheldava väärtusega talverehvidega 15 tolli plekkidel. Vot kus nüüd on alles maastur. Aga käisin ka proovisõidul ja pean ütlema ausalt, ma ei mäleta, millal see auto viimati, kui üldse nii vaikselt sõitis. Nii mõnuga. Ma isegi jõudnud seda lisandit siia panna, ma mõõtsin küll ära, et õlitase on maksimumis. Peale käivitamist ennem ta oli seal mingi 2 kriipsu üle. Peale käivitumist lasin tal natuke aega seista täpselt maksimumi piiril, nii nagu olema peab. Ja siis ma hakkasin kahtlema, et kas panna seda hüdrotukkuri õlilisandit siia või mitte, et äkki lööb jälle üle piiri. Küll, aga praegu selle sõiduga oli niimoodi, et külmast peast ei olnud, soojenedes korraks oli, aga õige pea juusis uus õli, pesi puhtaks minu hüdrotukkurid või ma ei tea, mis on, aga õige pea hakkas mootor vaikseks jääma ja vaikseks peaaegu nagu tsiviliseeritud auto, mitte traktor. Okei, nii kaugele ka nüüd ei tasu minna. Aga sellega on selle hooldus done. Nii et jaa, sükene tore lugulaul. Nüüd selle autoga on veel tegemist, aga selle juurde tulema arvatavasti homme või mingi muu päev, kui on valgem. Sest et me peame sukelduma sinna salongi. Kes on pikemalt jälginud, need videod on nüüd juba tükk aega tagasi tehtud, aga kes on pikemalt jälginud, võib arvata, miks me sinna kõrvalistuja poole salongi sisse ronime. Seniks aga, kui sulle meeldis see video, ma loodan, et see oli vaadatav, nii et anna sellest märku, kui sulle meeldis, pane hea like sinna alla, kui sind huvitavad roimad, rondid, vanad autod, siis võid subscribe'ida siia kanalile, juhul kui sa seda juba teinud ei ole. Ja all kommentaariumis võid sa jutustada mulle temperatuuri anduritest, mis sellel autol olema peaks, sest et see on väga suur rabbit hole, kuhu sisse mina olen ennast siis metsinud igasuguste erinevate temperatuuri anduritega ja mina ei saa aru mitte millestki, mis siin on. Nii et jah, kui sul on mingit infot, võid mulle Instagrami kirjutada, sest et mina olen natukene hädas, ma olen juba mingi 3 nädalat tuurinud, erinevad probleemid, mis sellega seotud on, aga las ta siis jääda. Näeme kunagi, kui sellest temperatuurist, kui ma selgeks saan omale kõik, ma arvan, et peaks tegema eraldi video.